Pai le, lungdam ang. Tuni in ah, a beisa, phungpi upate ahi zongin ah, VPTP upate ahi zong, nambat li khawk upate, vai hawm geelna, ahih kei zongin ah thukimpihna phalnate hangin ah, New Suangpi panin ah, Thangkai Suangpi sa, Thangkai Suangpi panin ah, hih lai-ah, kei a dingin ah Kham khua ahi Ngalzang ah, hih bangin ah hun hoih pha nuam ngai in ah, Pasian min phatna hun sung tengah, Pasian kammal bulphuh in ah, Pasian thu tangtona ngah thei kei manin ah hun gel, upa ngal kim khempeuh tungtawn zong lungdam ing, lungdam hang. A masa pen in ah vanglian pen Pasian tungah lungdam thu ko hang. Pasian minthang semsem tawntung ta hen. Tua khit banah, hih lai-ah kei a dingin ah, pa a ka neih ci leng zong kikhial lo ding, ka pa i zawlpa, hih lai-ah inntek laisangpa in cidamna tawh aman hong dampih lai, bek tham lo pawlpi hong makaih zo lai manin ah, hehpihna tawh ka pa zawlpa i laisangpa pan ang pahtawi piakna in ah, zahtak piakna in ah, khutbetna tawh nong pahtawi sak dih ua. Hong dam hang, laisangpa zong hong dam sawt ta hen. Tuni in ah i thubulphuh nop ah, Mangmuhna Pasian kammal 43:7. Ka deihna banga, ka deihna bang a gamta mi in na dik na hoihna thaman uh, na tu na ta khang dong un na sang ding uh hi. Hih tawh kizui in ah Pasian thu i zuihna, i ngimna, i ngimna. Bang hanga Pasian thu zui hiam? Pasian thu i zuih pen bang i lunggulhna hiam? Cih kidong nuam hang. Kidong nuam hang hi lo zaw in ah, i vekpi in ah ei le i kidot ding thupi sa hi. Bang hanga Pasian thu zui? I lunggulhna bang? Bang hanga Pasian thu zui? I ngimna bang? Pasian thu zui ka cih ciangin ah, Laipian i hih khit nak leh Pasian thu a zuite i hih lam kiphawk ding hi. Pasian thu zui i cih khit nak leh Laipiante i cihna hi. Tua khit teh Pasian i cih khit nak leh vanglian khempeuh lak pan a vanglian pen Pasian ahih lam phawk ding hi. Tua ahih manin ah vanglian pen Pasian thu a zuite. Pasian thu zui i cih khit ciangin ah Laipiante i hih lam kiphawk ding hi. Laipiante i cih khit nak leh Pasian thu zuite i hih lam kiphawk ding hi. Tua ciang i ngimna, bang hanga hih sung om lai hiam? Bang hanga hih thu zui hiam? I lunggulhna. A masa pen in ah i lunggulhna hi. Den in ah i simkhiat, i tu i ta khang dongah i san i ngah ding thupha i lametna tawh Pasian thu a kizui hi. Tua khit teh den in ah siam kiang i hong gen, leitung le vantung a nopsakna thupha i lunggulhna hi. Tua zong kigen phapha nuam hang. Tua khit teh bang ci, tua i mangpa deihna tawh Pasian i suang loh, i suang nop lohna hang hi. Ci-in ah ken nam thum, a tom in ah a thum in ah, a huampi in ah thum in a tengkhia pak hi. Bang hanga tua i mangpa deihna tawh Pasian min suang loh ahih lam pen, sisan tawh kitatkhiatna, kigupkhiatna a deih pen dawi maw Pasian? Dawi ahih ciangin ei dawi mangpa deihna tawh Pasian min a suang lote ahih lam kiphawk hi. I dim i pak ah dawi mangpa deihna tawh Pasian min a suang tampi tak om hi. Tuate phawk ding hi. Tuate in Pasian deihna bang Pasian min a suang theih nading a, amau khialna om lo, ei vaipuak ah en, Pasian thu a theih nading en gen cian theihna hi, i kim i pam ah. Tua amau dawi mangpa deihna tawh Pasian min suang lai, suang lai. A kithei tham lo takin ah. Tua pen koi pan kilang hiam cih leh, tua thu pen sisan tawh kalsuanna pen dawi deihna ahihna pen zing ciang den a sia pia gen mah bangah thumopna om ding, kihilhcianna om ding, tindan ding ciang tua pen a khong a kek in ah tua lai-ah cian taka kigen zaw ding hi. Lam khat a bang om hiam cih leh dawi mangpa deihna tawh Pasian min suang cih hong cihna pen mun dangah ka genkhiat nai lo hi lai-ah a thak tak kei hong phawk nuam hi. Bang hiam cih leh i kim i pam ah i mite in lungzai Pasian, lungzai pen Pasian sa kha uh. Tua nangawn dongah i mite am lai ta zen e, ap lai ta zen e. Lungzai Pasian, lungzai, dawimangpa le Pasian. Mangmuhna a lian 6, a neu 8 pan simsuk leng. Tua banga ka paikhiat khit ciangin mualdung khat ka zui a, mual le mual kituahna mun khatah dawimangpa lungzai kiangah ka tung hi. Laipian pan leinuai a velna. Kuana, dawimangpa in, "Aw Pau Cin Hau, nang Pasian teelpa na hih leh hih ka sing singkuanga om, ka ai aikuanga omte ne in," hong ci hi. 10. Kei in, "Pasian teelpa, nang in na khem zo kei ding hi," ci-in ka dawng hi. 11. Tua khit ciangin ka paikhia leuleu a, thakhat thu-in leitung ka kipatcilna phual ka tung kik hi. 12. Leitung ka tun ciangin Pasian in mi a uk leh vanglian thu siangtho tawh uk hi. Dawite in mi a uk leh bum tawh uk hi, ci-in ka thei hi. Tua pen lungzai tawh a kituak. Tua khitte Mangmuhna 13na, kuana pan sim zong ni. Tua teng khit ciangin ka tutpih vantung mipa in, "Pau Cin Hau aw, tu laitakin bang na heh bel hiam?" ci-in hong dong hi. 10na, kei in, "Pa aw, Lailui khua ka ten laitaka gamkaute hong mat ka heh bel hi," ci-in dawite ka khia hi. 11. Hih thu ka gen khit phetin dawite tampi ka kiangah hong om hi. 12. Tua dawite ka et ciangin a mit tungkhit vive in a om ka mu hi. 13. Tua laitakin dawite mawhna phel dingin dawimangpa hong pai a, ka et ciangin a ha tong tantan a pha hi. 14. Ahi hangin dawimangpa bangmah pau ngam loin a paikhia kik a, ka tutpih vantung mipa in thakhat thu-in lei kipeisak a, tua dawite khempeuh a mangsak hi. Tua hi ciangin ah lungzai le Pasian a kipat lohna i mite i gen cian theih ding kisam. Bang la om lai hiam cih leh, belo, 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 tung sian mang belo. Tua la i za ngei na? Na za ngei na vua? Belo, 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 lungzai sian mang belo. Za ngei lo vua? Tua la zong om hi lai. I mi sungah lungzai pen Pasian zah dongah nei kha uh. Tua hi ciangin hih Pasian thu i zuihna, i ngimna, dawimangpa deihna tawh Pasian a suang nuam lo i hih lam kitel ding hi a. Tua khit teh tu le ta khang dongin a thupha kicing i ngah i san nop manin a Pasian thu a zui i hih lam kitel ding hi a. Tua khit teh leitung le vantungah nopsakna thupha i lunggulhna ngah ding, i lungmuanna tawh Pasian thu a zui i hih lam kitel ding hi a. Tua hi ciangin ah tua teng kitel khin, i lunggulhna thei khin, i ngimna zong tel khin i hih manin ah leitung vantung nopsak nadingin ah bang teng i zuih ding kisam sawn. A masa pen a lai ni Pasian min phatnate angtang takin a thalawp takin a lungsim takin a phat ding kisam. Tua khit teh Pasian min tawh kalsuanna khempeuh mah ah leitung innkuan vai teng khempeuh pen nusia in ah Pasian lamah i maingat ding kisam. Pasian i masak ding kisam, Pasian lungpi ah i nei ding kisam. Bang hang hiam cih leh tun ko zong Pasian kimasak nuam, Pasian na sem nuam ka hih manun, inn vai lo vai pen, inn luah khat, inn ngak khat i hih hangin inn vai lo vai hawm lo liang in ah Pasian min tawh a kikalsuan hi ta. Bang hang, inn vai lo vai hawmna geelnate ah hong hawmpih, hong geelpih i nute, i zite, i tate, sanggam u le naute, beh le phungte tawh Pasian tawh kikop ding cih lungmuanna i neih man hi. Tua ciangah i vekpi in ah tua pen ko pen hunbit Pasian nasem hi ve uh cin hong ci kha ding uh teh. Ko pen hunbit Pasian nasem ahi zongin ah ei a dang teng pen zong a hun zui a Pasian nasemte i hih lam kiphawk ding hi. Pasian min tawh kalsuan a zing ciang tintan om ding, thumopna om ding. I innkuan vai, innsung vai i nusia ngam diam? Zing ciang dawimangpa deihna le Pasian deihna bek tham lo, biakna etkakna thukimopna om ding. Pasian thu le innkuan vai thukimopna om ding. Numei le Pasian thu, Pasian thu le numei vai thumopna om ding. Khangno le Pasian thu, kha upna, tuate om ding hi. Tua lakah i hun i pia zo diam? Tua khat om lai. Tua ciang Pasian thu zui i hihna, i ngimna le i lungmuanna i tel ding kisam kong ci. Pasian thu zui i cih khit ta ciang Laipian i hih lam kitel diam? Laipian i hih khit nak leh Pasian thu zui i hih lam kitel diam? Pasian thu zui i hih nak leh Laipian cih tel. Pasian i hih nak leh vanglian khempeuh lak pana a vanglian pen Pasian i hih lam tel diam? A telsiam dingin ah Pasian thupha pia kim ciat ta hen. Tua ciang mailam hunte Pasian min tawh kalsuanna, Pasian min phat hun ding sim, hun ding sim. Pasian min tawh kalsuanna, kalsuanna sim mah. Pasian zia tawh kalsuannate, Pasian nasepna ding vaihawmna geelna khempeuh Pasian a masak zo kim ciat dingin ah Pasian thupha pia kim ciat ta hen. Lungdam hi.